ayam besar. Ayam kecil juga nih. Warna-warni ya. Merah, orange. Ada bebek. Terus angsa. Mantap ya mainannya ya. Halo adik-adik. Kali ini kita akan unboxing mainan yang banyak banget. Ada apa aja nih? Yuk kita unboxing satu persatu ya. Yang pertama, apa ini? Truk pengangkut sampah. Di dalamnya ada 3 mainan nih guys. Ada 3 truk. Warnanya hijau semua. Terus ada apa lagi nih? Ada orang-orangannya juga. Sampah. Bukan sampah deh ya. Apa kak? Tempat sampah. Ada kuning, ada yang warna hijau, abu-abu. Oh, ada satu lagi nih, warna merah. Ada ini guys, Pertamina ding, buat mengisi bahan bakar. Kalau truknya pas habis, kita isi dulu di sini nanti ya. Terus apa lagi nih kak? Konstruksi. Untuk bangun-bangun gedung nih guys. Nih, apa namanya? Keren. Ada truk mobil-mobilannya nih guys. Apa namanya nih? Nih, buat garuk-garuk nih. Terus ada ini. Ada lagi. Apa nih, kayak sekop nih? Satu lagi guys, sama kayak tadi nih. Buat garuk-garuk juga nih. Ya kan? Terus ada kerennya juga. Ada tiangnya. Nah, gini nih. Ya kan? Ada orangnya juga. Terus apa lagi nih ya? Peternakan kuda. Tapi kudanya cuma 2 ya. Nih sama orangnya nih ada di dalamnya. Sepertinya ada kandangnya juga nih. Coba kita buka yuk. Susah guys. Oh iya, betul nih, ada kandangnya guys. Coba kita rakit sebentar yuk. Jadinya seperti apa? Ayo kita lihat. Ini dipasang-pasang aja di sini ya. Udah kok, udah. Udah, apa gitu ya?
Udah nih. Nah, tinggal pagarnya nih guys. Oh ini gimana nih? Balik nih guys. Kebalik guys. Kalau udah gini, pagarnya tinggal kita masukin sini aja. Ini kadangnya nih guys, sudah jadi. Ayo kita coba masukin udahnya. Lalu satu, masih ada satu lagi nih guys. Jangan lupa tempat minumnya ya. Kasihan nanti kalau nggak minum. Haus dong kudanya. Biar nggak kabur harus ada yang jaga dan ngasih makan nih guys. Biar kudanya gemuk-gemuk. Kalian jangan lupa juga ya, harus makan teratur ya, biar cepat gendut, cepat besar. Lagi ya, kita mau buka apa lagi ya? Ah ini juga nih peternakan. Cuma kalau ini isinya apa nih? Ada angsa, ada bebek, ada ayam. Coba kita buka dulu ya. Warna-warni juga nih guys. Ada kaktusnya juga. Ada ayam besar. Ada ayam kecil juga nih. Warna-warni ya. Merah, orange. Ini ada bebek. Terus angsa. Lengkap ya mainannya ya. Apalagi ya? Apa masih bilang ini guys? Apa nih? Lego ya? Ya mirip-mirip itulah. Coba kita buka yuk. Rumah-rumahan nih guys. Wah bagus ya. Banyak warna nih. Banyak jendelanya juga nih. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 jendela guys. Rumahnya tinggi ya. Udah dulu ya guys unboxing kita kali ini. Udah dulu ya guys video unboxing kita kali ini. Jangan lupa ya selalu tonton video kami selanjutnya. Jangan lupa klik tombol like dan subscribe ya teman-teman.